Tuzing caan ah kan dihlak tein vun i ruahṭi awkah kan nule nih tlangtar an i chimmi Baibal Cathiang te kha kan vun rel hmasat lai. Salm number 50 relnak 23nak kha ka rak rel lai. Salm number 50 relnak 23nak. Lawmhnak chim hi keimah upat thawinak cu a si. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Hebru dal 13 cang 15 in cang 16nak tiang kha kan rak rel hna lai. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si i cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi kan raithawinak a si. Pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi bantukin Bawipa nih damnak nunnak thluachuah a kan pek. Caan ṭha, caan sunglawi thluachuah a kan pek. Kan nu le kum khat chungah voikhat te caan hman khawhnak ni le caan zongah hin Amah thangṭhat kho ṭi ding in kan nunnak lamhruaitu kan Pathian a si caah hmasabik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi bantuk ni le caan a sunglawi tukmi caan hna zongah hin kan nu le nih hi bantukin caan nan vun ka chiah ve i hika lungbiak innpi pastor a ṭuanmi nan dihlak cungah siseh, cun pulpit committee nan dihlak cungah siseh, kan nu le hruaitu pastor nan cungah siseh, kan nu le nan dihlak cungah ka lung aa lawm tuk ti kha hika hmun tein vun langhter ta kan duh. Kan vun luh lai ah khan kan nu le kha ka vun zoh hna i an thinlung kha a cawlcang tuk i atu hi ka thinlung a cawlcang tuk ve. Ka nunnak hi lawmhnak in a khat. Bawipa hi bantukin caan chia lakah kan ṭhu kan diar. Hi bantuk chungah kan um i thinphan thlalaunak lakah kan um lio a si natein kan nu le Bawipa nih a vun in hman hna i hi bantukin nan cawlcanghnak action tete nan piahnak siseh, hla nan sakmi siseh, cathiang nan relmi, caan nan hmanmi vialte, hla nan remhmi vialte vun hmuh ah hin nan fale nan naule kan thinlung a cawlcang i hi ka thawngṭha ka chim hlan hmanh in hin kan nu le nih thawngṭha tam tukmi thinlung chungah nan chim cang ti kha ka lunglawmhnak he pehpar tein vun chim ka duhmi a si. I kan nu le nih kum khat chung tlangtar ah an vun i chimmi lawmhnak chim le thangṭhat nun hi kan rai thawinak siseh timi an rak i chimmi hi hi vawleicung taksa kan nunnak in nihin ni caan ah kan tuar cuahmah mi taksa in kan ruah ah hin cun i lawmh khawh dih lio caan a si lo. Bawipa zong hi thangṭhat khawh dih caan a si lo. Sihmanhsehlaw nangmah nun keimah nun in tuzing caan ah hin Bawipa ṭhatnak hi kawl hmasat hna u si tiah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah hika hmun ah a rak rami vialte kan nunnak ah hin pakhatnak te vun sawm ta kan duhmi hna cu Bawipa a ṭhatnak te kha nangmah nun tein keimah nun tein vun kawl ta hna u si tiah hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Cucaah nangmah nun keimah nun tein tuchun ni caan ah hin Pathian ṭhatnak kan kawl hmasat lo a si ahcun kan nun ah lawmhnak a um dih kho lai lo. Kan nun ah Bawipa kan thangṭhat zongah Bawipa kan cung i a ṭhatnak kan hmuh hmasat ve lo ah si ahcun Bawipa kan nunnak dihlak in thangṭhat hi a rak fawi lo kho men. Cucaah cun pakhatnak ah kan dihlak tein sawm kan duhmi hna cu na nunnak ka nunnak ah hin tuchun ni caan thengte ah hin Bawipa a ṭhatnak te vun kawl hmasat hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Vawlei cungah hin kan theih cia dihmi a si ko na tein ka vun chim ta ve lai i kum khat ah he minung he 56 million hrawnghrang he nunnak a liam a thimi hi an si an ti. Cun thlakhat ah hin 4.6 million hrawnghrang khi vawlei cungah hin a thimi an si an ti. Cun nikhat ah hin tingkhat le 50 hrawnghrang khi an thi i nazi pakhat te ah khin minung 6,000 hrawnghrang an thi i second pakhat ah hin minung 106 hrawnghrang an thi i cun minute pakhat te ah khin minung pahnih hrawnghrang hi vawleicung pumpi a tlangpi in tuak ah hin nunnak a liammi an si an ti. Tuchun ni caan ah hin Bawipa nih nang le kei cu nunnak damnak thluachuah a kan pek i hika biakinn thiang chungah minung hi vialte kan rak rat khawh le kan thangṭhat khawhmi khi a thi kho in Bawipa nih a kan ser ruangah a si lo. A thi khomi nunnak a ngei vemi kan si natein kan cungah Bawipa a ṭhat tuk i Bawipa zaangfahnak, Bawipa vel kan cungah a ngan tuk ruangah hin tuchun ni caan ah hin a dam i a nung i Bawipa a thangṭhat khomi kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin pakhatnak te ah nangmah nun te hrimhrim in keimah nun te hrimhrim in Bawipa a ṭhatnak hi kawl hna usih. Psalm number 34 caang riatnak ah a timi cu Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm ee a ti. Psalm number 34 caang riatnak ah a timi cu Bawipa ṭhatnak kha kanmah tein kan kawl i cu kan kawlnak chungah amah chungah him tein kan umnak thawng in cun lunglawmmi kan si lai ti kha hi Baibal Cathiang chungah kan rak hmuh khawhmi a si. Cucaah cun tuchun ni caan ah na dam rihmi, kan nun rihmi, Bawipa kan thangṭhat khawh rihmi, kan nu le hna nih an kut kem Bawipa an thangṭhat khawh rihmi, kan nu le hna nih hla an sak khawh rihmi ah siseh, mino hna nih hla an sak khawh rihmi, caan ṭha kan hmuhmi, nunnak kan ngeihmi hi fakpin kan nunnak Bawipa a ṭhatnak hi ruat hna usih law a cungah i lawm ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Ca pakhat chungah an ṭialmi kan rel cio ko lai. Natein tuchun ni caan ah a thar in kan nunnak um seh ti ka duh caah ka rak chim ta lai. Voikhat cu a ti, mirum pa pakhat a rum taktakmi mirum pa pakhat kha khuasik thla khua sik caan a vun phak ah khin voikhat cu a thlalong ka tein khan zing khat cu a tho i khua ah cuan a ti. E coffee te din pah khin khua cuan e a ti. Khua cuan i zingkhan ngai in thlalongka te ah a vun ṭhu i khua a cuanh lio cuahmah ah khin sifak pa te pakhat kha a rak ra i cu sifak pa te nih cun a inn tang i hmunthur pung chiahnak i zei kan ti lai a hlonhmi pawl rawl a ei tik zongah a hleimi a hlonhmi pawl kha a kawl cuahmah lio khi a hmuh. Cu sifak te cu a pa te cu cu khuasik zing te ah cun i denh ding pahnat hmanh a ngei lo i ekalawng tein a ummi pa kha a hmuh tikah cu mirum pa nih a thinlung chungah a vun chuakmi cu Bawipa kaa lawm tuk. Bawipa kaa lawm tuk. Kei cu hi bantuk khuasik caan lak zongah puan lum te chungah na ka ihter. Thaithawh zanriah khim ka tein Bawipa nangmah nih na ka pek. Inn le lo cia te ah, inn chung tang cia te ah na ka umter. Bawipa kaa lawm tuk tiah amah le a sining tein Bawipa a thangṭhat a thinlung chungin tiah a ti. Cu sifak pa te cu a kal thluahmah ve i a kalawng te cun khuasik zingka ah cun a vun kal thluahmah i tlawmpal ah cun a yipaw in a dam lomi mawṭaw in an rak ratpimi pa pakhat kha a hmuh ee a ti. Cu pa a hmuh tikah cu sifak pa te nih a thinlung chungah a rak chuakmi cu Bawipa kei cu zing khuasik te hmanh ah hin danh ding pahnat ka ngei lo na tein damnak na ka pek rih caah Bawipa ka lawm tuk tiah a nunnak in Bawipa a thangṭhat ee a ti. Cu mizaw pa cu a yipaw mawṭaw in au cuahmah in mawṭaw au cuahmah in a kalmi mizaw pa nih cun a kal ve sizung an vun luhpi ah khin a hmuhmi cu mithi a vun hmuh. Mithi khaan umnak a vun phiah a vun phiat pah in a vun tan pah in khin cu mithi a hmuh tikah Cu mizaw pa nih a thinlung chungah a rak chuakmi cu Bawipa ka lawm tuk, Bawipa ka lawm tuk ee. Zeiruang kei cu ka zaw ko na tein nunnak damnak na ka pek rih caah hin Bawipa ka lawm tuk tiah Bawipa a thangṭhat i Bawipa cungah lawmh bia a chim ve an ti. Tuchun ni caan ah hin sawm kan duhmi hna cu midang nun in Bawipa ṭhatnak kawl loin tuchun ni caan ah nangmah nun tein Bawipa ṭhatnak hi kawl hna usih tiah kan sawm hna. A rummi pa nih amah nun in Bawipa thangṭhatnak le Bawipa ṭhatnak a kawl tikah cun Bawipa cungah lawmh lo in a um kho lo i Bawipa thangṭhat lo in a um kho lo. Sifak pa te panhat hmanh a ngei lomi pa nih amah nun tein Bawipa a thangṭhat tikah cun Bawipa amah nun tein Bawipa ṭhatnak a kawl tikah cun Bawipa cungah lawmh lo le thangṭhat lo in a um kho lo. A zaw cuahmahmi a thi dengmi pa, a yepaw in an kalpi cuahmahmi pa nih mithi a vun hmuh te tikah amah nun in Bawipa ṭhatnak a vun kawl tikah cun Bawipa cungah lawmh lo le thangṭhat lo na um kho lo. Cucaah tuchun ni caan ah hin midang nun in si loin kanmah nun te hin Bawipa a ṭhatnak le Bawipa kan cungah zaang zaang a kan fahnak le Bawipa nih kan cungah vel a kan ngaihnak le Bawipa nih him tein a kan kilvennak hi tuchun ni caan ah a thar in ruat ṭhan hna usih ti ka duh. Caan chia lak bantuk ah a ṭhu a diarmi kan si. Kan Kawlrampi hi bantuk lakah kan ṭhut kan dir lio caan ah hin naite a thawng a vun thang rihmi cu Kawl lei hrawnghrang ah a thangmi cu Tilian nih minung tam tuk zan ah a fenh hna i minung tam tuk nawng nih a khuh hna i a zelh hna an thi ti kha cu Facebook kan zoh tikah thawngpang ṭhalo lawng te a rak si. Kha thawngpang ṭhalo chungah a ṭhu a diar i a ummi kan si rih ko na tein tuchun ni caan tiang Bawipa nih damnak nunnak amah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan pekmi hi a sunglawi tukmi a si. A sunglawi tuk hringhranmi a si. Cucaah na nunnak ka nunnak tein hin Bawipa a ṭhatnak hi kawl ko hna usih. Midang nunnak ah Bawipa ṭhatnak kawl si loin nangmah sining te ah siseh, nangmah nunnak te hin Bawipa a ṭhatnak kawl hna usih law Bawipa hi lawm ko hna usih. Kan nun in Bawipa thangṭhatnak ah Bawipa ṭhatnak kan kawl a si ahcun Bawipa cungah kan i lawm kho dih lai i Bawipa zong kan nunnak dihlak kan thangṭhat khawh dih ko lai ti kha hika vun chim ka duh. I thawngṭha pali chung ah Luka dal 17 caang 11nak a tang lei kan rak rel ahcun thinghmui pahra a dammi kong kha kan rak hmuh khawhmi a si. E kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna hi khual an tlawng lengmang i voikhat cu Jerusalem khua lei ah an kal pah ah khan Samaria le Galilee karlak in an kal i cuka karlak in kal lio ah cun khua pakhat an phan a ti. Cu khua pakhat an phanh tikah cun thinghmui hma in a rak zawmi, a rak dam lomi minung pahra nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu an rak fu ti kha kan rak hmuh khawh. Cucaah cu thinghmui pahra nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih an hmuh bakin an timi cu Jesuh Bawipa kan zaangfah tuah, khatlei kan chim a si ahcun kan damter tuah, kan zaangfah tuah an ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi hna cu va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh a ti i cu va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh an ti. An kal pah cuahmah in cun an chiang i an dam ee a ti. Cu lak i ramdang mipa Samaria mipa nih cun ka dam dam ti aa hmuh i damnak a ka petu taktak cu Khrih a si tiah a nunnak in aa hngalh tikah a kal kho lo, a len kho ti lo, a kal hmailei a len kho ti lo, hnulei ah a kiar i kan Bawipa Jesuh ka hram ah a bok i fak piin a thangṭhat i a lawmh ti kha kan rak hmuh khawh. A dang cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu a dang pakua tah khoika dah an si dih kun? Zei ruangah dah nangmah lawng hi keimah sin na rak kir i lawmhnak bia hi na chim i Bawipa hi na thangṭhat ee a ti. A dang pakua cungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hlam hna. Minung pakhat cungah a lung aa lawm ti kha kan rak hmuh khawh. Cucaah cun hin ni caan ah hin kan damnak, kan nunnak, kan thilti khawhnak vialte hi Khrih thawng lawnglawng in a si. Bawipa thawng lawnglawng a si tikah hin kanmah nun tein a dam kan damnak te hmanh ah hin kan nunnak te hmanh ah khin a dangdang vawlei cung i kan sipuai siseh, a dangdang kan ṭuan kan hawlmi khi cu va um rih ko seh. Nihin ni caan ah hika biakinn thiang chungah lung biakinnpi chungah na rak rat i Bawipa na thangṭhat khawhmi hmanh ah hin rel cawk a si ti lo. Bawipa ṭhatnak kan cungah ṭhatnak le a dawtnak hi a rel in rel cawk a si ti lo. Lawmh lo awk zong hi a ṭha lo i thangṭhat lo awk zong hi a ṭha lo ti kha hika vun chim chih ka duh. Psalm number 50 relnak pathum 23 ah cun lawmhnak chim hi keimah upatnak thawinak cu a si e a ti. Thinghmui i a pahra hna lak i a dammi pa minung pakhat nih cun ka dam ti aa hmuh tikah Jesuh sinah lawmhnak bia a chim. Nihin ni caan ah nangmah le keimah zong nih Pathian sinah lawmhnak bia chim hi philh hna hlah usih. Bawipa ṭhatnak rel zong hi philh hna hlah usih. A lunglawmhnak bia a chimtu pa sinah a lung aa lawm bantukin tuchun ni caan ah Bawipa lung kan lawmhter a si cun vawlei le van a ngeitu Bawipa a si. Kan nunnak a ngeitu, a kan sertu Bawipa a si. Nangmah le keimah caah kan hngalhmi nak let in rian a ṭuan khotu zong Bawipa a si. Kan dawtmi nak let in a kan daw khotu Bawipa a si. Fapa ngaihchun te hmanh zuah loin Khrih a kan petu Bawipa dawkaw a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan boruak ah siseh, kan nunnak ah siseh, Bawipa ṭhatnak hi kanmah nun tein kawl hna usih law, Bawipa hi lawm ko hna usih law, kan nunnak dihlak in hin Bawipa hi kan thinlung dihlak hin thangṭhat ko hna usih ti kha vun sawm chih lengmang kan duh hna. Psalm number 50 23 i a tanglei kan rak rel ahcun ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai a ti. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai a ti. Biaceihtu dal ruk in a tanglei dal ruk dal sarih hrawnghrang i a tanglei kan rak rel ah si cun Pathian nih a chimmi pa, Pathian nih rian a fialmi pa Gideon kong kha kan rak hmuh khawh. Cucu tlawmpal te a karlak in thazaang i lak ṭi hna usih ti ka duhmi a si. Gideon cu Israel miphun hna cu Israel miphun hna cu Midian kut chungah kum sarih bak te sal ah Bawipa nih a chiah hna a ti. Bawipa nih kum sarih bak te sal le a chiah hna chungah hin Israel miphun pawl an rak tem tuk khuaruahhar a si. Bible chung kan rak rel tik zongah Bible tuanbia in kan zoh tik zongah hin Israel miphun hna an rak tem tuk. Midian kut hin an rak temh tuk caah tlangpang le horkuang ah an tli an zam i hor chungah khor chungah tlangpang lungkua chungah an rak i thup i cutite cun Israel miphun hna kha khua an rak sa. Ralhau hna ralkhamnak ralhau hna kha an rak i ser ve hna i cutite cun Israel miphun hna kha an rak ṭhu an rak dir ve. Midian mi hna nih cun a lianngan tukmi, a ṭhawng tukmi, taksa in a ṭhawng tukmi an rak si caah hin Israel miphun pawl nih an cin an thlakmi tiangin an rak hrawh dih hna. Cu, cu lawng hmanh si loin an tuu, an cawtum, an la, an zuat khalh saṭil arva tiang in an rak hrawhpiak dih hna i an rak thahpiak dih hna ti kha Baibal Cathiang chung kan rak rel tikah kan rak hmuh khawh. Cu lio ah cun Israel mipi nih Bawipa sinah zaangfah an hal i Bawipa sinah an kir tikah cun Gideon changvut lo a tuh lio ah Gideon kha Bawipa nih a auh. Gideon nih hin Midian ral doh ding hi a ṭih tuk hringhran. A ṭih tuk Bawipa nangmah nih na ka kalpi lo le Bawipa nangmah nih na ka umpi lo a si cun zeitin hen na ka umpinak zong hi ka hngalh lai i zeitin hen na ka kalpinak zong hi ka theih lai. Cucaah cun tiah Gideon nih hneksaknak thil phun zakip a rak tuah ti kha Baibal ca chungah kan rak hmuh khawh. Cu tikah Bawipa nih a donghnak ah timi cu Gideon nangmah sinah ka um lai a ti. Gideon Bawipa nawl ngai tein aa thawh tikah Gideon le a ralkap he Ti vun tuak tikah Bible cathiang chungah thong 32,000 hrawng hi an si lai i e ṭha tein a tha a thirmi te a ṭihmi minung kha kirter hna a ti tikah hin thong 22,000 tluk hi an kir i cun minung 1,000 an tang ti kha kan rak hmuh khawh. Cucaah cun Gideon le a ralkap hi minung 32,000 hrawnghrang hi an si men lai, an si lai ti hi ruah awk zei kan ti lai, vun ruah a si. E ṭha tein Bawipa nih a chim rih hna. Zei ruangah a ṭhawnnak? Bawipa cu zeizong vialte a tuah khotu a si tinak langhter a duh caah chim rih hna law a ti. Gideon kha le a ralkap kha ti pakhat ah khan tiva pakhat ah ti dinter hna law a ti. Kha Bawipa nih chim hna a ti ningin a chimmi hna cu minung 300 lawng bak an tang. Midian ralkap a tingting doh khawhnak hnga ding caah minung 300 hi taksa sining a fawi bak lomi a si. Bawipa ṭhawnnak i bochan dah ti lo ahcun a har bakmi a si taksa sining in cun. Sihmanhsehlaw Gideon le a mi hna nih cun Bawipa ṭhawnnak an rak i bochan i Bawipa nawl a ngaimi hna minung 300 le Gideon nih cun Midian ralkap a tingting kha an rak tei hna i Israel mi hna kha Midian sal in an rak chuah khawh hna ti kha kan rak hmuh khawh. Cucaah cun kan Baibal Cathiang chungah hin zeizong vialte a tuah khotu hi Bawipa a si ko dawh khaw. Tuchun ni caan ah kan ca hin amah lung kan lawmhter a si ahcun a caan a za cang a ti ahcun kan hngalhmi nak lonh in dawkaw rian a ṭuan khotu Bawipa a si. Tuchun ni caan kan lung a dong tuk sual maw? Kan re a thei tuk sual maw? Kan pum pawcawmnak ca ding ah hin tah nu le pa hna fale zohkhenhnak hnga ding caah hin kan re a thei tuk i kan lungre a thei tuk sual maw? Re a theimi le thil a ritmi vialte hna ka sin ah ra u a kan titu kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Vawleicung kan nunnak ah khin dawkaw Bawipa nih hihi an ton te lai ti a hngalh tuk caah hin dawkaw re a thei le thil a ritmi vialte ka sin ah ra u law dinhnak kan pek hna lai a kan ti cu. Nihin ni caan ah hin kan ram sining kong ah kan lungre a thei tuk maw? Nihin ni caan ah kan khuaruahnak hi a pit sual maw? Bawipa hi bochan hmanh. Na cung i Bawipa a ṭhatnak kha rel ṭhan hmanh. Psalm number 23 ahcun a tanglei. Psalm number, sorry, Psalm number 50 23, relnak 23 a tanglei kan hmuhmi cu ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai a ti. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai a ti. Bawipa ca zeidah a har? Bawipa he bochan ko hna usih. Midian ralkap a tingting a theitu kha ahodah a si? Bawipa ṭhawnnak aa tel i Bawipa nawl a ngaimi cungah Bawipa a phuang dawkaw an tei cu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah kan nangmah le keimah i kan biakmi hi a lianngan tukmi Pathian dawkaw a si. Nunnak vialte a ngei dihtu Bawipa dawkaw a si. Sining vialte cung i nawl a ngeitu Bawipa dawkaw a si. Kan zeizong i kan zeizong hi dawkaw Bawipa a si ti kha thazaang vun i lak ṭhan hna usih ti ka duhmi a si. I zabu pakhat hrawnghrang i Khrihfa mi hna Rom pennak tangah an rak um lio ah hin harnak tam tuk an rak tuar. I hi Rom pennak tangah hin a tlangpi in ka duhnak te lawng kha ka rak chim lai i ziknawhnak zong a rak tam tuk a ti. Hi Rom pennak tang ziknawhnak a tam. Sifak nih an rak sifak chinchin i mirum nih an rak rum chinnak chan a rak si a ti. Cun an bawi ṭhutdan kha vennak hnga ding caah midang thisen luan kha zei ah an rak rel lo ee a ti. Cu Rom uknak kan rak rel a si. Bible tuanbia kan zoh tikah hin cu lakah cun dawkaw Khrihfa mi hna hi a ṭhu a diar khua a rak sa vemi an rak si cu. Cu midang thisen anmah uk zei kan ti lai ṭhutdan vennak hnga ding caah a sual lomi thisen luan zong zeihmanh an rak rel lo i an u an nau thisen luan zong kha zeihmanh an rak rel lo. A ruang cu bawi an rak duh i anmah ṭhutdan kha fak tuk in an rak ven. Kha bantuk harnak lio ah khan Khrihfa mi hna cu an rak um. Kha harnak lio an um hmanh sehla cu Khrihfa mi hna cu ukang hna in an rak reu hna. An hrem tuk ning hna khuaruahhar a si. A thah tiang hmanh an rak thah hna ti kha Rom pennak tangah a rak ummi Khrihfa mi hna tuanbia kan rak hmuh khawhmi a si i meitung vannak hna an rak hman hna. Baibal tuanbia kan rak zoh tik zongah Baibal chung kan zoh tik zongah Pathian an thangṭhatnak sinakok hna in an rak dawi hna hmunkip ka kip ah an rak i ṭhen. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah Bawipa an let bal lo i Khrih an zumhnak ah fek tein hram an bunh i Bawipa an thangṭhatnak zong an rak let lo. Bawipa an thangṭhat khawh peng ti kha kan rak hmuh khawhmi a si. Cu lio caan ah cun kha bantuk chung i caan chia lak i Khrihfa mi hna khua an rak sak le an rak ṭhut an rak dir lio ah khan nun hrawmh nun an rak ngei ti kha kan rak hmuh khawhmi a si. Pakhat le pakhat nun an rak i hrawmh. Pakhat le pakhat nun saherh nun an rak ngei i pakhat le pakhat dawtnak in an rak khat ti kha lamkaltu hna tuanbia zoh tik zongah rak hmuh khawhmi a si. Cucaah hika ah Hebru dal 13 cang 16nak ah pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak cu a si a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pakhat le pakhat i dawt le pakhat le pakhat i bawmh kha philh hlah u law hihi Pathian lung a tongmi raithawinak cu a si a ti. Nihin ni caan ah caan chia lak bantukin khua kan sa na tein nangmah le keimah caah cun caan ṭha a si. Mi kan bawmhnak caan ṭha a si i mi nun kan hrawmhnak caan ṭha zong a si tiah kei nih cun ka hmuh. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin hlanlio zumtu hna zeitluk in hremnak an rak ton zongah Khrih an zumhnak an let lo i nun hramhnak nun an rak ngeih peng i pakhat le pakhat zawnruahnak an ngei i an thangṭhatmi an ngol lo i Bawipa cungah an rak i lawmh pengnak nun tein hin thazaang i lak zungzal hna si tiah ka duhmi a si. I lamkaltu dal 16 caang 16 i a tanglei kan rak rel tikah kan hmuh khawhmi cu Paul le Silas kong kha a rak si. Paul le Silas cu Philippine thong chungah te thong ah an rak thlak hna tikah hin zan khat cu Paul le Silas nih thla an cam. An thinlung dih umnak in thla an cam i hla an sa i Bawipa an thangṭhat. Cu thla an cam i hla an sak lio ah si ahcun li fak pin aa hnin ciammam i thonginn kutka vialte kha a cat dih i aa ong dih ti kha kan rak hmuh khawh. Bawipa lawmhnak nun ngeihnak le Bawipa sinah thla an camnak le Bawipa an thangṭhatnak nih an cungah rian a ṭuanmi cu thonginn kutka vialte aa hong dih. Minung hngalhnak lonh in rian a ṭuantu Bawipa sinak kha a rak i phuang ti kha kan rak hmuh khawh. Li an hnin i caan tampi ah hika Baibal ca ka rel lio hin ka lung chuak ngaimi cu lihninhnak ruangah hin midang tampi cu nunnak a liam ko. Lihninhnak ruangah hin rawhralnak tampi a phan ko na tein Paul le Silas caah cun luatnak pi a rak si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin nangmah le keimah caah hin thil ṭha a tuah zungzaltu Bawipa, a kan dawt biktu Bawipa nih hin sermi thil vialte hi a hman khawh dih ko hna dawkaw. Sermi thil vialte a sertu Bawipa a si lengah a cungah nawl a ngeitu Bawipa a si caah hin nangmah le keimah nih Pathian lunglawmhter kha Pathian lung a lawmhtermi thangṭhatnak kan ngeih le Pathian lung a lawmhtermi nunnak kan ngeih kha a rak biapi tuk ve ti kha hika hmun ah vun sawm kan duhmi hna a si. A donghnak lei a vun si cang lai i caan chia lakah khua kan sa. Kan nunnak hnga ding caah kan himnak hnga ding caah hin mi nih ṭem sak kan ṭem khat te man ahohmanh aa uk khomi kan si lo. Nihin ni caan ah hin cucaah Bawipa nih caan ṭha a kan pekmi chung te ah hin keimah nunnak nangmah nunnak te hrimhrim in hin Bawipa ṭhatnak hi kawl hna usih. Bawipa ṭhatnak hi kawl hna usih law Bawipa cungah kan i lawm kho dih lai i Bawipa zong kan thangṭhat khawh dih lai. Caan hmuh lo khawh a fawite. Bawipa nihin ni caan bantukin thangṭhat khawh lo caan kan fawite. Kan nunnak kan chim khawh lomi chungah kar a hlangmi kan si lio caan ah hin Hmaizarh kan phan lai maw? Hmaizarh hi bantuk in Bawipa kan thangṭhat khawh lai maw tiah ahohmanh nih kan i chim kho lai lo. Tuzan le zei bantuk kan si lai i thaizing ah zei bantuk kan si lai ti hi nangmah le keimah minung nih cun khua kan khan lai kan rel lai na tein kan nunnak taktak a ngeitu Bawipa a si kha philh hna hlah usulaw kan nunnak te hrimhrim in Bawipa ṭhatnak kawl ko hna usih. Midang nun in Bawipa ṭhatnak kan kawl a si ahcun midang nih si ṭhatnak an ton tik i khua-awng an pemh i nang le kei nih kan pemh ve lo tikah Bawipa kan lungrumh khawh men. Cucaah cun nangmah te theng in hin Bawipa ṭhatnak hi kawl. Damnak nunnak thluachuah a kan pe. Nihin ni caan tiang ti le rawl lo in a kan chia lo tu Bawipa hi thangṭhat lo awk hrimhrim a ṭha lo i a cungah i lawmh lo awk hrimhrim a ṭha lo. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin kan zapi tein kan nule nih an tlangtar in an kan sawm bantukin Bawipa cungah kan i lawmhnak le Bawipa kan thangṭhatnak hi kan raithawinak si ko seh. Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh.